Salama' melambi', salama' sitammu lako kita sola nasang. Kurre sumanga' pa'kamaseanNa Puang lako kita, anta ma'din napamillik dio mai to' inang mamma'ta sola nasang. Dolo dio mai la umbasaki' kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang tapalaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang Matua lan suruga, Puang napenangki, Puang nabatang kaleki. Ma'kurre sumanga'kanni mati olomi lan melambi' totemo, belanna tontong bangki sa'dingan Puang tu pa'kamaseammi lako kami sola nasang. Mangkamokan mirondong lan sangbongi lendu'na, kinai sola nasang umpelayoanni tu batang kaleki, na melambi' totemo ma'kurre sumanga'kanni, belanna mipamillikkan situang kale manaman. Lan allo iate o Puang, dolo dio mai la ungkarangkanni mintu' pengkarangangki, la umbasakanni sia la urrangi kadammi. Iamoto Puang passakkekan sola nasang den naupa' na iate kadammi, ma'din kirangi, angki pogau'i lan katuoangki. Iamote tu passambayangki Puang, pagarri'kan, lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu kadanNa Puang Matua la kubasanki lan te melambi' totemo, iamotu lan mai Pa'pudian, pasala' 73, aya' 21 sae lako 28. Inde sia tu kada nakua, ia tonna mapalla penaangku sia sikaro-karo tu ba'tengku, attu iato bagana' sia tang paissan. Butungna' olo'-olo' tae' inaanna dio olomi. Apa tontongna' mase'pon dio kalemi sia manda' mitoe tu lima kanangku. Kamu la umpatudu lalanna' tete dio pa'timbangammi, na undinna to mipatamana' kamala'biran. Mindara kuposande' dao suruga? Tae' apa senga' lan lino kuporai sangadinna kamu mannari. Moi anna sanggang tu batang kaleku sia ronta' tu penaangku. Apa Puang Matuari buntu batunna penaangku sia kupomana' tontong sae lakona. Belanna mintu' to untoyangammokomi, manassa la sanggang. Ondongpi, iatu to untampekomi ma'baliara' senga' la miroto'i. Apa iatu akunna melo aku tu mase'pon lako Puang Matua. Iatu Puangku, Puang kuparinding pala', dikua angku pa'peissananni tu mintu' penggaurammi. Amin. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, iatu pa'basan tu mangkamo tabasa mina', dipakondi' lan sangbuku kada nakua, kamaparrisan sia kapa'rannuanan. Pergumulan dan pengharapan. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, den kada to kinaa nakua, penaa dibaa, penaa mebaa. Kumua nenne' bang dadi lan katuoanna tolino tu a'gan iate. Nasussai tangnga'na belanna untangngaran apa tang la sipatu natangngaran. Naparuku la dadi susi tu lanna pa'inaanna. Iake tang susimi tu nasanganna, masaki ara'mi, sia tang rapa', urungan masaki kapua, kasanggangan manna dadi undinna. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, narampoi kamaparrisan tu Asaf, butungmo misa' to baga tang untandai kalena. Mintu'na to dadi lako kalena belanna kamangimburuanna lako to kadake gau'. Masussa penaanna belanna natiro tu katuoanna tau iato mai butung melo bangsia, moi natae' nama'patongan lako Puang. Apa ia tonna nannungi tu mintu'na to dio pentirona Puang, napatonganni kumua tae' kamarampasan lan katuoanna tu mai tau tang ussattuan Puang. Kapatonganan iato naporapa' penaanna Asaf, anna tarima kamatotoran ba'ru. Nakanassaimi kumua Puang Matua tu nanii bu'tu kamauparan sia katuoan matontongan. Ia untampa lino, ia duka untandai tu a'ganna sia natandai tu la naporapa'na tolino. Iatu to untoyangan kalena dio mai Puang, manassa pissan attu la narampoi kasanggangan. Puangmo buntu batu matoto', tontong merinding pala', sipatu tontong la dipa'peissanan tu penggauranna. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, nakamaseimiki' Puang tangnga' dipake umpemeloi katuoanta. Apa nenne' bang tu tangnga'ta umpabu'tu kadakena, belanna tapopa'elo'na untangngaran tang sipatunna la ditangngaran. Urungan mebaa lako kamarussasan. Kadanna Puang Matua mendadi pa'nannungan lako kita kumua, iake tontongki' mentireke' lako kalena, manassa ma'tan tu penaanta. Melo pa'tangngaranta sia rapa' tuota. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, buda tu a'gan nenne' bang umpasepang tangnga' sia penaanta. Apa iake Puang tu mendadi buntu batunta, iamo la urrinding pala'ki' sia la umpabu'tuanki' tu la dipomelona. Iamo mangka ungkamaseiki' lan Kristus. Ia dukamo la umpaganna'i lako kaleta tu silasanna kaparalluan. Amin. Mangkamiki' sola nasang urrangi iatu diona kadanna Puang Matua, maikomi sola nasang tatolai ma'kurre sumanga' tama sambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan o Puang, belanna tontong bangkan misisolan lan katuoangki. Lan sangattu tempo o Puang, mangkakan o Puang sola nasang umbasai sia urrangi iatu diona kadammi. Lanna to o Puang kirannuanmi tontong umpamalesoi lako kami. Den naupa' Puang na lan katuoangki tontong bangkan ma'rannuanan lako kalemi, moi na lan katuoangki buda tu ma'rupa-rupa a'gan urrampoikan. Apa la tontongkanni ma'rannuan lu lako manna kalemi. Kurre sumanga' Puang tu kadammi iato. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, dolo dio mai la umpatarru'kan katuoangki, la ungkarangi iatu diona mintu' pengkarangan tu puramo mibengkan sola nasang. Ma'rannuanankan sola nasang Puang mitontong ussisolangkan. Den naupa' kima'din mengkarang situru' pa'poraiammi. Massambayang dukakan o Puang lako sangsiulurangki, tomatuangki, iake denni tu lan kamarammunan batang kale. Tontongkomi o Puang ussisolanni, pamalekei Puang. Den naupa' na ma'din maleke, lanna to sangami manna tu tontong la kipudi sia kipakala'bi'. To ma'parentaki Puang tontongkomi umpassakkei, den naupa' o Puang na ma'din ullolanganni iate kaparentan, lan manna to sangammi kipudi sia kipakala'bi'. Iamote tu pa'kurre sumanga'ki lan melambi' totemo o Puang. Pa'de pagarri' sala budangki Puang mitarimakan, ma'tete lan sanganna Puang Yesu Puang pela'bak kasalangki. Amin.